Evet, yeni şu ses efektiyle makyaj yapalım bakalım. Daha önce denedim. Bence inanılmaz komik olacak. Neyse sonunu bekliyorum. Önce kremlerle cildimizi hazırlayalım. Yani kaşlarım da utanmasa saçlarım da birleşecek. Neyse don't judge. Fondötenimi sıkıyorum. Concealer'ımı şöyle fırçayla uyguladığımda inanılmaz profesyonel hissediyorum. Müthiş. Şimdi kontür yapacağım. Çikolata gibi. Çok tatlı değil mi? Tıbbı. Çok iyi. Çok seri bir şekilde yaz gelsin artık. Kendime fake bronzluk vermekten çok sıkıldım. Şu pudranın mükemmelliğine bakar mısınız ya? Farka bak. Bu ne ya? Çapak mı kalmış ne? Of! Göz makyajımı bitirdim. Ama sanki bir ömür geçti yaparken. Yüzümü bitirip sonra rujuma geçeceğim artık yeter. Şimdi ruj. Pembiş pembiş. Ay bitti sonunda. Canım çıktı. Yemin ediyorum makyaj yaparken bu kadar olduğumu hatırlamıyorum. Nasıl olmuş? Sexy.